Falla El Raval, de Catarrocha. Gallega Macho Infantil, Ainara Ávila Gallego. Presidente Infantil, Josep Ramos Asins. Gallega Macho, Rebeca Burgos y Fernández. Presidente Martín de la Cruz Tamayo. Abans de despedir esta falla, vull donar les gràcies a la falla del Raval que ens ajuda en tot lo possible i per tot això li donem un gran aplaudiment.